Nyob zoo nej txhua leej txhua tus, 大家好. Muaj nej noog tuaj hais tias kom kuv pab qhia txog kev suav nyiaj los suav lej loj loj es nej ua hauj lwm khawb kub tej ces nej yuav tau hais cov nyiaj ntau ntau no na yom. Ces kuv los qhia ib qho rau peb. Ces thib no ces kuv hais kiag cov lej loj mus lawm xwb na yom. Ces peb pib tau 1000 no ces Suav kuj hu tias 一千 no thiab xwb na yom. 一千 no ces yog 1000 na yom. 10,000 no ces Suav hu tias 一萬 no yom, 一萬, 一萬, 一萬 no ces yog 10,000 na. Ho yog tias ib xees no ces Suav hu tias 十萬 no yom, 十萬, 十萬 no ces ib yam li peb Hmoob hais tias 10 vam no mas yom. Ho yog tias ib lab no ces lawv hais tias 一百萬 no yom, 一百萬, 一百萬, 一百萬 no ces yog tias 100 vam no na yom, ces yog ib lab na. Yog tias 10 lab, 10 lab no hais tias 一千萬 no yom, 一千萬, 一千萬 no yom, 一千萬 no yog tias 10 lab no yom. Ho yog tias 100 lab no yom, 100 lab ho hais tias 一億 no yom, 一億 no yog 100 lab na. Ho yog tias ib twb no ces hais tias 十億, 十億 no yom, 十億 no ces yog ib twb no. Ho yog tias 10 twb no ces hais tias 一百億 no yom, 一百億 no, 一百億 no ces yog tias 10 twb no yom. 一千億, 一千億 no ces yog 100 twb no yom. Yog 1000 twb no ces tias 一萬億 no na, 一萬億, 一萬億 no na. 一萬億 no ces yog 1000 twb no na yom. Lej me me ib ob peb tuaj mus ces kuv twb qhia rau kuv tshooj YouTube qub lawm sub yom. Ces nej tias nej xav paub cov lej loj loj es nej thiaj li, nyob peb teb chaws Nplog no mas peb yeej siv cov lej loj loj no xwb ne yom. No tsis zoo li pem Suav yuav siv pua siv li me me tuaj mus. Ntawm peb no ces peb cov nyiaj loj loj ces yog nej ua hauj lwm rau tej qhov loj loj no ces nej yam siv tus lej loj no ces pab ib qho no rau nej mus siv pab rau nej txoj hauj lwm na. Sib ntsib dua, 再見.